Viimane kuum suvi, enne elluastumist. Juhuslik kohtumine, mis muutub imeliseks tundeks. Ja pöörane vihkamine, mis võib kõik võimatuks muuta. Las ta vastutab enda pasa eest! Ole vaba nüüd! Julia, mine ära! Uus Eesti sari Romet ja Julia. Kanal 2 alates 14. oktoobrist pühapäeviti kell 19.30. Tegelikult on ju see pettekujutelu.